January thla ni 27, thonghnih kum 26, cacawn ni hnih ni. Baibal hmasa Samuel le Baibal pahnihnak chunga le Thawngṭha bia Mark chungah kha nihin ah Pathian thawngṭha bia kan i ruat lai. I Missa raithawinak kan tuah ti nifatin kan rel hngami chungte hi kan zoh ti ahhin mah chungin kan nunnak thar kan i lak ding a si i atu hi thawngṭha bia mah a ngan pathum a hme 31 in 35 tiang kha kan rel hmasak lai. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Cun Jesuh cu a nu le a nau kha an ra. Innleng ah khan an dir i inn chungah cun bia an vun cah. Jesuh cu mizapi nih khan an dum i na nu le na naule kha innleng ah an in ton an duh tiah an chimh. Jesuh nih cun a leh hna i, Ahodah ka nu cu a si, ahodah ka naule cu an si, tiah a ti hna. A pawng i a ṭhumi kha a zoh hna i, Zohhmanh u, hika ah hin ka nu le ka naule hna cu an um. Zeicahtiah Pathian in tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si, tiah a ti. Khrih Bawipa thawngṭha bia. U le nau hna nih hin Khrih kan cawnpiakmi vialte a bia kan zoh ahcun Khrih i innchungkhar si ding le Khrih i a pennak ah a lut hnga dingmi cu a chung a leng Pathian duhnak tuah a herh timi kha a tlangpi a bik khi a kan cawnpiakmi a kan hmuh. Cucaah nihin Samuel Baibal hlung chungah hi kan rel tiah zeidah kan hmung tiah cun David kong kha kan theih. Pathian nih David cu a umpi thluachuah tampi a pek i cun Pathian lung kha tong i nuamnak le lunglawmnak he a nunmi David timi kha nihin ah kan hmuh khawh. Cucaah Pathian a bochan ruangah David nih cun ni Pathian thluachuah tampi a ngah. Thawngthabia zong he kan zoh ti ah cu hi Mark thawngthabia ah khin Jesuh nih Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si tiah a ti. Cucun hin Jesuh Khrih a unau a nu le a innchungkhar le a fale le a rualchan si ding zeidah herh? Pathian innchungkhar si awk caah amah duhnak tuah a herh. Jesuh Khrih kan theih. Jesuh cu kan hngal ti lawng kha a ngah lo. Sihmanhsehlaw kan theih kan hnga kan zum mah lawng kha a ngah lo. Zeidah herh? A duhnak tuah kha. Cucaah Pathian duhnak tuah. Mah vialte cu nihin ah ka unau, ka far le a timi kha nihin ah nunnak a ri kan hmuh. Pathian chung unau ruahchan timi Khrih pennak chungah lut ding kha nihin ah a rocotu ding ah cu Khrih duhnak Pathian duhnak tuahmi kha nihin ah kan au. Cucaah Pathian duhnak ngan bik kha amah duhnak ngan bik a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha tlingter la ti. Vancung pennak kan lut duh. Khrih unau kan si duh. Khrih duhnak bantuk i kan tuah lai, kan zul lai. Cucu nihin ah Khrih na kan auh. Nangmah cu na lungchung te lawng le cun nihin ah na nunnak taktak si loin Kawl nih a pawzan an timi mah lawng tein kha kan kaa lawng te nih kha Khrih kha kan zum le Khrih kha kan hngal kan ti ahcun hin a chungkhar le a unau kan si kho lo. Bawipa, Bawipa timi vialte cu vancung pennak an co lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi nih a ti. Cucu nihin ah kan target cu Khrih innchungkhar si ding Khrihfa kan timi cu Khrihfa taktak Khrih a fa taktak a unau taktak kan si hnga ding ca khan nihin ah Khrih duhning tein kha kan tuah lai kan zul lai kan nun lai timi kha nihin hi thawngṭha bia kan relnak le Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin fiang tein a kan chimh. Are you an inside living in intimate communion with Him? Mirang nih an ti. Khrih Jesuh he amah he cu a chungmurul tein kha nun ding kha nihin Khrih nih cu a kan auh. Cucaah Leviticus chungah kha zeidah a chim? Build your own dream or someone else will hire you to build theirs. A ti. Nangmah lungtho te nangmah tein kha zeizong vialte khua law tua law ma dream timi hi na tuahmi na duhmi mah vialte kha minung nih an zohchung lai i nangmah na tuah bantuk kha an tuah ve lai, an zohchung lai. Cucu nihin ah Khrih tuah ning, Khrih bantuk, Khrih nunzia te kha kan cawn tikah hi vawlei kan nung liopi ah hi biapi ngaimi cu nungzia thiam ding kha si. Cucu Khrih nih nihin ah a kan auh. Khrih innchungkhar ah Khrih unau si ding ah kha nihin a kan auhmi kha si. Cucaah Khrih ah ka dawtmi u le nau hna nunzia thiam u sih, tuaidor u sih, pakhat le pakhat dawt u sih, innchungkhar ding cu dawtmi innchungkhar kha cucaah Thiang Thlarau umnak cu ṭhen a um lo. Thiang Thlarau um lonak cu ṭhennak kha vawlei zohtu nih na innchungkhar nih daw ti lo. Innchungkhar ah cun ni ṭhen, nu le va zong ni ṭhen, pa le fa zong ni ṭhen, anmah tein an um duk. Kawl nih an ti tuku kong san de. Cucu thawngṭha bia si lo. Innchungkhar kha kau simsin seh. Ning vawleipi zoh tuah u. One command timi pakhat in tawlrelnak chungah nunzia upama kawl nih an timi vawleipi ah mah hi kan zoh tiah cu arsi bupi va zoh tuah u. Pope pakhat nih Vatican khuapi in kha vawlei vialte cu a kan uh i amah nawl kan ngai dih. Cucu khuaruahhar ding si lo. Jesuh Khrih zong kha makhar a si cu ta. Jesuh Khrih nih nawl a pek i zultu kha cu bantuk a tuah i a innchungkhar te kha a ra sem i Khrihfabu kan timi Khrih timi kha a thiangmi Khrih ti kha Jesuh Khrih nih amah lawng ning kha a rak hruai. Pa Pathian nih a chim bantuk in kha nawl a ngai i cucu nihin ah innchungkhar si ding i cun dawtnak le pumkhat sinak le ṭhennak um lonak kha a si. Ṭhennak a um ti ah cu Satan nih ṭhennak i a tlangpi ah kha amah i lungthin kha si. Cucaah kan lungthin thiang tein nihin ah lungrual te le nun u sih. Kan pawngkam vawlei ah zohtuak nihin ah vawlei ah lungrual a um ti lo. Minung nih unity silung chi silung ti an ka lawng an au. An lungthin te cu nihin ah Jesuh Khrih nih Farasi pawl kha fiang tein kha a ra coh deh hna kha Farasi mi thinlung kha i ralring u timi cu an lungthin an ziaza an lungthin pu le an nunzia kha va cawn hlah u ti. Cu bantuk nihin ah Khrih innchungkhar si ding le Khrihfa timi cu Khrih ah pumkhat si thei na ding ah cu na dawtnak le pumkhat sinak le ṭhen lonak le lungthin thiang tein Khrih ah a nunmi kan sinak ah kha nihin Khrihfa Jesuh Khrih tehte khanmi kan sinak le innchungkhar kan sinak ah kha kan langhter lai. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.